Барығыҙ, хөрмәтле 20 000 йүстләр. Бүләктәр фабрикаһы тапшырыуының киләһе сығарылышын башлайбыҙ. Стәрлетамаҡ телевидениеһы тапшырған ҡотлау сәләмдәре байрам табындарығыҙға ҡабатланмаҫ. Йәмәҫтәр тигән теләктә ижади төркөм исеменән һеҙҙе Рәшиҙә Буранбаева сәләмләй. Хөрмәтле редакция, бүген безнең ғаиләдә зур бәйрәм дип башланып китә ҡотлау хаты. Стәрлетамаҡ районы Түбәнге Уста авылында яшәүче ҡәҙерле улым, тормош иптәшем, әтейебеҙ, абыйыбыҙ Юрис Наил улы Вахитовның туған көнө, 35 йәшлек күркәм юбилейы тантанасы. Без әнисе Зөлфия, ҡарт әтисе Фәнис Карлам улы, тормош иптәше Фидания, ҡызы Илнара, улы Данияр, сеңлесе Ләйсән, кейәүе Александр һәм кеше туғандары Максим белән Данил ҡәҙерле кешебезне бар күңелдән матур юбилейы белән тәбрикләп, Вәсилә Фәттахов башҡарыуындағы жыр тапшырыуығызны сұрап ҡалабыз дип язалар Юрис Наил улы Вахитовның яҡыннары. Безнең ҡәҙерле без 1982 йылының 29 апрелендә Түбәнге Усла авылында Наил һәм Зөлфия Вахитовларының ғаиләсендә икенсе бала булып бу яҡты донъяға аваз сала. Урта мәктәпне тамамлағас, Первомайск авыл хужалығы училищесында уҡып, шоферлыҡ таныҡнамәсен ала. Ил алдындағы изге бурышын намыс белән үтәп ҡайтҡандан соң, хезмәт юлын туған колхозында башлай. Тырыш, мақсатына ұмтылушан қадірлі біз шиттен тұрып авыл хужалығы техникумын анан инде Уфа дәулет аграр университетін тамамланды. 2002 йылны Фидания Фәнис қызы білән матур ғайлә құрып, ике балаға ғымыр бүләк иттілер. Біздің қадірлі біз күшлі рухлы, кішілікли, юмарт һәм ярдәмшел кеше. Біз аны бик нык яратабыз, аның білән ғырурланабыз деп дәвам итәләр хатларын Юрис Наил улының туғаннары. Қадірлі улыбыз, тұрмыш иптәшем, әтейебіз, абыйыбыз Юрис Наил улы. Сине шын күңелдән туған көнің 35 йәшлек юбилейың белән шын күңелдән тәбриклейбез. Киләчәгең ҡояш кебек яҡты булсын, күк йөҙөң һәр ваҡыт аяз торсон, гел шулай йылмайып, кешеләрне сөйөндөрөп йәшә. Сиңа ныҡлы сәләмәтлек, күңел тынышлығы, ғаилә именлеге теләйбез. Балаларың, яҡындарың белән бергә мул тормошта озын ғүмер кишерегә насип итсен. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәләмәтлек ярты бәхет диләр, шушы бәхет шитләп үтмәсен. Ғүмереңнең бигрәк матур шағы, 35 йәш бары ғүмер башы. Ирешерсең мақсат теләгеңә, яннарыңда булса юлдашың. Сине яратып ул ихтирам белән әнең Зөлфия, ҡарт әтең Фәнис Карлам улы, ҡатының Фидания, ҡызың Илнара, улың Данияр, сеңлең Ләйсән, кейәүең Александр һәм кеше туғандарың Максим белән Данил. Қадірлеген нәғымірің ә, бүгін тағы бір йыл үстәлі. Үстә худай бәхіт үйіп-үйіп, қайғы қасрат кіннә үстәмә. Яша жерді бүгін кедей кедіп, яша рәхіп қайғы білмәдә. Ғымір бейт ұлы бик тағазис, бик тағазис. Қадірлігін ғымырылды, өзің көбіклеріні үзіләмә. Үзіләмә сен бит бір өгіні, башқаларыны өзіңе тіңіләмә. Яша жерді бүгін кедей кедік, яша рәхіп қойғы білмәді. Ғымыр бит ұлы бик тағазис, бик тағазис. Қадірлігін әкімге де ғымыр бит ұлы бик тағазис, бик тағазис. Бик қадірлігін әкімге де ғымыр бит ұлы бик тағазис.
дирилеген нәгъмәремнән унут әле авыр шакларым искә алып бүген бергә бергә үткәннәрнең яхшы яклары яшы җирдә бүген генә икән яшы рәхәт койгы белмәдә гөмер бит ул бик тагазис бик тагазис бик кадерлеген нәкемгәдә гөмер бит ул бик тагазис бик тагазис бик кадерлеген нәкемгәдә бик кадерлеген нәгъмәр Бүгіні тағы бір ел үстәлі Түсті құдай бәқіт үйбі Қойығы қасыртына үстәмі Яшы жерде бүгіні кедей кеді Яшы рәқіп қойығы білмәді Ғымыр бейт ұлы бейт тағы азис Бейт тағы азис Бейт қадірлі гүнә кімге Шуның менән тапшырыгыбыҙ тамам. Мин Рәшидә Буранбаева. Һеҙгә именлек һәм яҡшы кәйеф теләп хушлашам. Прическа и макияж ведущий от салона красоты Ювента.